Well tá Bertlam sa stúdiú na le pléanú scialta mór in nuirte na seaartainne seo agus sin iad gréine ní ar seir leis an journal agus Fergus Keane scanan news ble agus ineal tar fáilte róh tróna. Tá se hamad le hemmart na Bretainne Fergus cahéile dá se ach le hemmart na Bretainne tá muidir cantir le písa mai fádanas faoisiú sé bhí go lé bronta ag gnéanta sórapa ar trísa mé go dtí mar cinn tú ceist ná séin mart na Bretainne. Yeah, well, Curthur Sheena Salúbha má bhíon volta i bhábhar an coin tú astaringa tarlóg sé níos luúthe. Ach an dar le sin? Ní harlóg. I mean, go dtí seo ní raibh ní hála aon rud ribh an sprachtáta go dtí seo agus ní harlóg sé ribh an sprachtáta. Ní harlóg aon rud ribh sé bhí darlamsa ribh an saon. Mar sin an sílan tú go mééis siad páirte déhain na hórappa agus sinna le. Se, agus sin an dain séir agus bhí an ceart ag an bhrainc agus Macron a bheith cuaramach mé ealar an sé bhí seo darlamsa mar tá dain séirnis go méid an Aontas Eorpach ag díorú ar bratamocht fós sé bhí eile agus tá rudaí eile níos fearr gur féidir leo agus gur féidir ling díorú ar tá cuasaíach na méta níl sé rómha ar fud na hórpa tá feban ón ruis tá gach rud eile gur féidir leo a bheith dúrú ar achanis be míad ag dúr ar bratamocht ar feag sé bhí eile agus tá sé amadach. An néntá le Fergus an sílan tá san nachlachar leis an warige seo agus go méimiid beidir ag brúocht na héile a ríist ag an sé bhí go lei. Tá sé beagnach in déanta domsa a feicáil chunas go ghlachfar leis an bart brachtaimachta seo is cuma céin rialtas atá geanas, is cuma céin ceanara atá geanas ar na Tories, is cuma céin Parliament atá going. So má hórlíonn táchán sa bhreatain sna séhí na táach roing agus tá daine rá seans go dúrlóg sé seo seach cean má tuirlíonn sé beidir cúpla mí amachchan seo ní eicem céin drám de MPs a meach sásta ein tú tíbhíir de sort fís brataimachta a bháin agus go háirithe ní an cean seo atá ag Theresa May. Mar ealar sin tá sé dachar conas an táchaí a eáil amachchan seo don bhreatain. Faoi láthair tá Theresa May ag dul món chaintine le Jeremy Corbyn ag géirí bhrúachar ar núsúirt marga a dhéana leis anas go néontóch a drám de MPs leis an comhaon tú seo atá ag Theresa May. Agus níl sé sin ní dul an intófá lei seach níl sé sin contorlaí. Ní cinn tú go jockey carbon agus mé ar chóréis a hátaigh ach Tá sé níos compléiscí ná sin céin buntáiste tá de Jeremy Corbyn do mar é agus ceann sé le Theresa May. Se, agus bhí sé cliste ó Theresa May sin dhéanamh a géirigh an freasúra haingta steach agus an locht a bheith ortha comá ach níl an bluff á thógannta cá. An rud eile an rud a dúrach ribh tugu an sína ama seo de Theresa May ná má tá sína ama gear seans go méach an marga seo ar go méach an comhaon tú seo in an dul tríd Parliament na Bratainne. Agus mar níl sé sin trééis tuairla agus tá sína ama fada going tá daine ag rá beidir nach tuairlach an bhreatain ar an brataimachta seo ar churbe. Tá seans maithan gur tucamúid go dtí an trocha héanú lá de mí deire fór agus níbeig éon ahrú tachas na réide sílan tú go bhhaine. Tá seans an go méid sína fada eile ann ina dhé sin agus go méach agus sin rud bheith an bratan na géirí ach beidir go méid níos mó ná beidir Macron ag dul a gcuine sína ama eile a thuirt an bratan. Se, agus tá bhélán go darlách rud a bháin agus táchán a bháin agus sin táchán Parliament na Hórpach agus de cheol Nigel Farage pártaí nua neomh chun an táchán sin chun cóir leis an táchán sin agus tá bhélán agus tá na daine loch fágála ag bagart preseachaí dhéanamh do gó Parliament na Hórpa
mna darlóg brataach tu sin. Well bé se samil mar a dúr tú tí tú héana agus é réite go a gréine tá deanna go lean hí seá é ar fá sé bhí go leile le chuidir déite fa muid dal han cen de háirtaigin na tá cantre ar a dí céarne le iné le a feicimiid síniu fada na Bretainine agus tuid chuig síniu fada na tíre seo agus an ceniu seo a tagénta ag an chomission am chasan sonraí nachhfuil se de cheart a go letrathe cólachtaí poblí de aim a gart le síniu fada san néú. Ca seaan tú héana ar a che seo gréine tá fada ar daim héin Tá sa cálam sa fergus. Tá fada ag manam héim ó háin cumá? Sinné neamh cena bí ar máim sa gáfáidir ar manam ar an chéad anach san dar an slenne tágum. An slí eiceim an brathníim ar an suirt an scéil seo ná dúireach marall gur rinú chinine nach suirt ceart omláin é sína fada ar gan sína fada bheith ar de anam. Ní dólam gur cílíonn se sin go bhfuil an ceart ag na choras seo gan ligans de síní fada ar anamnacha. Béidir gur rud techniúil atá an, mar nuair táid ag daile le a HSC agus na sort institútí sean seo sean golóir tá na choras Harbheith sean chomá, agus béidir gur rud a tucaigh fios ar le hama nuair atá fios nuair tá na sort an technoliacht suas chundát gur féidir le. A gur chóir brúach ar an technoliaart a thuir agus coppla blian a thuirtífa. Tá a chur brú ar an chorasláinte chun cúpla rudí a ahrú atá níos dáréir agus ní táchttaí ná sin fada agus níl si dá dhéine. So ní dám go naibrach se sin. With all the problems that exist in the health service, it's difficult to listen to this individual banging on about a fada. Fergus, sin an méidir dúirt an teachta déile Timmy Doolín le lein de chéar an coffee bheith cantir a chléir today with Sean O'Rourke go dé híal tú den tuairm sin? Well, ní an tóing leis. I mean, is féidir le leat gáhatún, a réitoch, san céine. I mean, níl dúlgus hort, just dúrú ar bhatún a bháin sa chorus. Agus just tá sé dochreite gur nóirt an tospedéil sa gáilh nach féidir leis an chorus sína fada a hógant. I mean, so bhrainc is tócha bhfuil bogarí ann an sin a ghlachan le grave agus accent, agus tá siad, Agus chuir sin an ceis má tá duine ón rank ag dailá ar sa chóras láinte going an seo nach ceadítar na suirt na haxan sin ach an irid. Is five níhain éannaíach da níos tí heile bhil na síní has. Ach san látána bhean is féidir leat sína fada a chuiristeach go gach riomhre, an sin ar fón póca, so gachtainine, so tá sé dochreite really. Agus an néontáiteh le éman na cíomh ar 9 hena géman na cíomh agus chéin se go mór chud canse a chóleachaí. Sin ag go gceithir reachtaí ar tá thuirte se le seochar na cheart. Ní dólam gur réiteach gach feib ná reachtaíocht do thuirteiste agus féidirling mar rud ag rinneéis go néanaach mud é sin bheith an nómar go reachtaíach agus meachtaíine ag suir tuairt neamhhar do chuiddó. Tá sé táachta gur féidirling rudí a fiosú agus a réiteach gan reachtaíocht do thuirteisteach agus ceapan gur seo cean an a rudí sin. Tá go leor daoine déadú gohfuil goró bagan le bheith genú i círan a garan faoi rud mar seo. Bhil muidir genú rud rábóra a seo? No, ní dóla mé mar is mar dúrach is féidirling dailá in a feib an mórach ní cílinn sin gur tuairm neamhhord ar na rudí beaga tá suirt scála de aibanna agus tá sé ceartúing idir fad a eáil agus a phlé agus ar phlé an suirt agus still an daoine ní rud beag é seo, is agus is rud anna farsanta. Agus Gara Jean McAvoy sa journal inniu ag ra I am Gara Jean fadas and all and no one has the right to change that. Agus I cearta cí mar ma te daim letrí contralte chorin seiste hartna spocam a ré haig an scéal eile scéal mór na seaartaine agus go leor canse le coppla le ó runboard an FAI cad a lethir de chochaiste iireachtas ar chuirsaí sport de cedanne. Common na Nemraí an PFAI inné John Delaney agus an FAI a chéniu tan Leinster Senior League I gerir a god ball a dúra mí a nachtú faoi seo a leg sa le nearse téanare nearse de réin rud go hafiúil go fáil an tí se fásta léirú mí hestarta inniu a lei an FAI John Delaney ga hín bordíí as. Brandse sin ar cattá
Fui láthir tá Sports Ireland ag cuineáil an targad seo ón FAR méall ar cad atá trééis toirliú. Brahananta sin go thomláin ar catá Sports Ireland i géirí inis agus na ceistena nach raibh freagrathe sa cuiste ar an cédaín. Bhí tú héna ggurchar go dhéil tú dá. Bhí sé dochreite bhí méid brathnú ar cuiste eile bhí Simon Harris a cuiste na sláinte agus méid strachelt le brathnú ar Delaney sa cuiste eile nítar linn sin. Bhí bhd níos samúla stocha. Go thomláin agus bhí an dram sport ar tíomháin an seomra nuachta ag brathnú ar agus muidan sa seomra san tíhile an seomra ag brathnú ar agus bhí sé dochreite mar sort sesiún cuiste agus na bhí gáradí idir lábha ag na TDs an sin bhí de géirí ceistena a chur ar an FAI agus ar Delaney agus freisin dailá leis an cuat uachtarach seo agus an sort an ruling a bhí trééis tucha i le Angela Cairns agus bhí an méid sin srían bhí na ceistena bhíidir an chur sríanta an méid sin nach ní dólam go raibh aon freigra bhí bhád níos mó ceistena chur mé ar an slí sin. Bhí bhád níos mó ceistena going níon an cuiste ar an cédaí ná bhí freigraí. Agus caiithir le an chuiste agus ó daid bhí se inta go deá cuama ní chaithe tú freiir a thuirte nó nes fáin bamute ní chaithe tú agus é geirí sin na an na lí ro rubba carfáir. Well bhí méid breanúir seo aniu agus an feib ná níl an méid sin caiigh siad ceistena a chur ar an FAI I déobh an agad atá thuirrtaigh an Stát. So sin an 2.9 milliún a thug an Stát den FAI. An 2 milliún eile fáin sé le na blianta nús níl aon smacht nó cuachtaí ag an cuiste seo an FAI a cheistú. Agus tá sé sin dochreite nachhfuil an cuach sin ag an cuiste. Agus tá sé sin a grúchás com mar tá pressráitas ó Trí Ireland inmh. You know, I mean, níl siad ag buintan agad ach tá siad a rá go gafar an FAI gach tarla den visúgáin a chur a bhaim, you know, chun an targad áil. Freisin an rud a George John Delaney ná níor se chun ceisne a ragart mar a ról mar ceanara an FAI, mar tá sí a ról nuanis. So má sin ceist Harbheith táchtocht amach an seo, má chumsa ceist má chuirtar ceist ormsa dul seach i cuiste agus ceiste ragart mar iriseoir agus sin chuirtar mé a ról nua mar córagraí fulatúil. Ní caiigh mis a ceisne a ragart ar an ról a bhí gom cé go dhéanach seans go bhfuil sin an rud tá an rud tá a geirí na freigraí faoi gohfuil na ról Harbheith ar Harbheith cosúil. Ar bhiú an creniu Fergus na arcan tú. Níor bhiú. Ní a bhiú nar arcan tú níró John Delaney a hen 6 Friday hort ar 9 an ceart sinna chuéisiid an sin go Jóna a chu bhiú an creniu danig rodí eile má as a creniu a deirdí ceistinaí fáhór den FAI sa léid. Well, no, níor bhiú an creniu really. I mean, masla bhí ann don creniu, you know, an sais nach raibh John Delaney sásta aon ragar aon freigra a chóirt de aon cheist. Agus dar lomsa tá dúlgus ar an stáid inis. I mean, tugann an stáid a lán agad don Sport Ireland don FAI agus caafar rialacha chur a bhaim inis. Ach ar chóirleid lí dúilta se Lord Somerson. Well, I mean, leiscéil a bhí an Cairns case, like níl himpa clí ón Cairns case sa léir fós. Ach dhéan sé leiscéil. Yeah, so bhí sé úsáide sin mar leiscéil dar lumsa, you know, gan éon rud a ragart, mar níl sé sa léir. You know, agus deirtar, you know, go méid an Cairns case difriúil ó seo amach. Ach, you know, caafar rialacha chur a bhaim. Má bhíon an stáid ag tuairt an méid sin agad don FAI nó éon agréocht eile caafar na ceisna a ragart agus níos mó freagracht. Tá ceistin í fásta fan méid ama tá caite cod na báil ar an ward seo agus beidir gur seo na se tam le astrachttrú an uair a ward agus daoine ure eileiste. Curú ceist chudháin den cuiste curú ceist an airóig na build an board as do mar rud é gur sin chun cinú go tuach an tairgad arás don FAI agus níor dúidir gonnéannach siad é sin ach níor dúidir nachtóirlach sé ach an éirid. So ceapan go siad chun íirecht gach rud gur féidir le a dhéanamh gan é sin i dhéanamh ach má
tagann sé an dara chuid den funding seo le teachta mí lúnasa agus má tagann sé go dtí míúil agus níl éon achrú takear an scéal beidir go fecimúid buílig airí as an sin. An ceiste churach mise iní an ceapm greibh an cuist táchtach mar connic maríd ag dúil tú ceistena ragart go peblií, agus ceap mu sin táchtach don phobal eáil. tá geart go. Agus hánig muid go leor aspa ála sig an bhd fagurihí a bethirdaí fa bheith beidir ála faoi. Agus freisin agus níor na freigraí ar ag na ceistena seo acu agus nuair a bhí beidir gur níor siad sásta an tola sin a thuirt. So an ceist in sin ná cé atá gceannas ar riúcháin nó ar smachta chumad ar an FAI, mar bhí 5 agad acu agus níl sé sulir céim fág raibh an 5 agad sin an, agus níos níl an fear réite an 5 sin John Delaney ag bór an FAI a ríis, ní bheith sé an rud sin a dhéanamh a ríis, so chuna cumad súlar sin. Ba cumid ré agus ne logam a bommate ar a chin seo jo má tuaire me daine uíamh go dé mar a hasan se bhar scéal Julian Assange ar choirí a seaachú America, Fergus? Well, I mean, tá sé anna at. I mean, talán ceisná an seo, da daoine, ghfuil, gorbhaileo cóchalig agus scéalte cóchalig. Le cén fá gur chréig siad Julian Assange a níis, go taban. Agus ceisnéile tá a gomsa ná cén fá gur féidir le ambasáid chairman a thuirt a duine ar feadh sé bhliain. Tá sé 6 amadach agus caithfar na rialacha fécant ar na rialacha sin agus gur féidir le daine é sin agus an óhéamh líide. Tú héana gréineas? Tá sé Tharbh táchtach go bhíon gach den a sort seans anam féin chosint, agus ceapan gur bhfuil Julian Assange in limbo aisteach ar fan na blianta so be sé gomá críoch éigent eáil an scéil seo ar bhealacháin nó bailach eile mar tá daine caint faoi leis na blianta. Cear go leor chuir de foiicimiid sin na míle buchas le barte sa bheith lein ar fanna le líine agus arc siar in na scéalta móra ví san nuart le seaartin greine ní ar a seir leis an journal agus Fergus cín scanan ar neusplé agus inaltar míle buchas le magad. Deireadh. Cup on just tape, agus on Clár Radio is ansalam. We're gate file to get 2 secha is Michelle Nick